Көлөнелер жылғалары ден ақты кейхеті кин Коракатас долар искусстволарын галерея тігар болла. Бұт әрәхіне меценат, коллекционер Лев Габышев 95 сылығарананна. Кене тұғыншы 900 сүрбейі сылла қаджы күскай көтірі бүті. Маңнай Москватағы юлур жүхінер училищені бүтір бүті. Етекеннеттен Суриков атынан Москватағы художественны, государственны институт көверінен идетін тағымын үрдеп бүті. Лев Габышев бюгінекке сыллақтан сағылан маңнай юлур жүхінер искусстволары республикатағы түмелін салай бүті. Кене ағата Михаил Габышев соғыру онны Европа искусстволарын өлетін түмере, ал 12 сыллаққа Михаил Габышев коллекциятын бұ түмелге тұттар бұттара. Михаил Федорович Габышев арқа Европа художниктерін білелерін мұспыта, оның тұғытын түгінде 905 сыллаққа керейін сұрыбаққа әлбіті оғынан маран кені манна сақатын сергер ол коллекциятын, мұспыт коллекциятын берер бағылағын бары білелер еті. Ол ең түгінші 905 сұллаққа Габышевтар апкомға чолырғы сұры көргеніңдер бері біткен сұры көрібіттар түгінші 906 сұллаққа 205 анал сөмілетінен Минскай көріттен чолырғы Габышевтар Минскай көрілер еті манна Дүкускайға ағуан жағық еті қартыналар бұл бігілер ебітгер көрі өткіт кәлбіттері.